D'adr ass déi Partei, déi sech am längsten, am stäerksten a mat voller Konsequenz fir ons Sprooch asetzt. Eng gutt Integratioun iwwer d'Léiere vun der Sprooch ass de Garant fir eng sozial Kohäsioun. En eegene Ministère fir d'Sprooch, Integratioun an d'Kultur. D'adr wäert de Ministère fir d'Lëtzebuerger Sprooch, Integratioun a Kultur an d'Liewe ruffen, den d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen organiséiert a koordinéiert. D'adr wäert eng Kommissioun asetzen, déi Lëtzebuerg Ausdréck fannen oder formuléiere soll, fir nei Institutiounen ze benennen a friem Ausdréck, zum Beispill Maison Relais, z'ersetzen. Fir eng wierklech Méisproochegkeet. All Formulaire vun de staatlechen Administratiounen an de Gemenge mussen an den 3 Sproochen zur Verfügung gestallt ginn. D'Lëtzebuerger Sprooch an der Verfassung. D'adr huet schonns fir d'drëtte Kéier eng Propositioun an der Chamber hannerluecht fir d'Lëtzebuerger Sprooch an der Verfassung verankeren. D'adr proposéiert dësen Text, La langue du Luxembourg est le luxembourgeois. La loi règle l'emploi des langues luxembourgeois, française et allemande. Unerkennen als offiziell Sprooch an Europa. D'adr suergt dofir, datt Lëtzebuergesch esou séier wéi méiglech als offiziell Sprooch vun der Europäescher Unioun unerkannt gëtt. Gutt Kenntnisser vun der Lëtzebuerger Sprooch eng Konditioun fir d'Nationalitéit. D'adr wäert d'Nationalgesetz dohinner verbesseren, datt nees den Niveau B1 am Versteesdemech an am Schwätze verlaangt gëtt. Am ëffentlechen Dingscht. D'adr suergt dofir, datt gutt Kenntnisser vun der Lëtzebuerger Sprooch eng obligatoresch Viraussetzung sinn, fir d'Posten am ëffentlechen Dingscht unzetrieden. D'Lëtzebuerger Sprooch am Gesondheets an am Fleegesecteur. D'adr verlaangt, datt gutt Kenntnisser vun der Lëtzebuerger Sprooch eng obligatoresch Viraussetzung sinn, fir am Gesondheets a Fleegesecteur kënnen ze schaffen. D'Lëtzebuerger Sprooch am Beruffsliewen. D'adr fuerdert, datt d'Lëtzebuerger Sprooch als Ëmgangssprooch an de Betriber zur Normalitéit gëtt, datt dëst op d'mannst am Kontakt mat de Clienten. D'staatlechen Efforte fir de Betriber ze hëllefen, d'Lëtzebuerger Sprooch ze verbessere gi vergréissert. D'Lëtzebuerger Sprooch am Enseignement. D'adr wäert d'Lëtzebuerger Sprooch als Integratiounssprooch stäerken, dëst op allen Niveauen an der Erzéiung an an der Schoul, vun der Crèche bis op d'Première. Méi Lëtzebuerger Coursen. D'adr wäert dofir suergen, datt genuch Coursen organiséiert ginn, fir der Demande nozekommen. D'Lëtzebuerger Sprooch an de Gemengen. D'Gemengen informéiert iwwer d'Méiglechkeet Lëtzebuergesch ze léieren. Beim Umelle kréien d'Leit och direkt Broschüren ausgedeelt, wéi zum Beispill 700 Wierder Lëtzebuergesch. An zulescht eng ganz Déngen, déi elo déi leschten Zäit ëmmer duerch d'Zeitunge gaange sinn, ginn als éischt D'Schëlder vun den Uertschaften, d'Stroossen a Gebaie ginn als éischt op Lëtzebuergesch geschriwwen.